Eiraka ry'abantu. Ruhanga wa Pasita Andrew ni Ruhanga ow'okutangaaza. Omu kasheeshe okuguru amahiri agaabaire nigaija kandi agaabaire niganyerarikiriza gakaimuka geesibire gatakubaasa kugaruka kushohora. Naasiima embabazi za Ruhanga, naasiima omuheereza wa Ruhanga ahabi Ruhanga arikumukozesa omu mwanya ogu. Ahabw'okuba buri muntu weena akaba atarikwikiriza ngu nimbaasa kukirira omu mwanya ogu ahabw'okuba nkaba ndi kubi, nyine omutima, byahika aha kutemba byahika n'omunda. Ndikusheesha enkare eri buraaka, omutima gurikuguma nigwekwata, kare buri muntu weena arikureeba ngu eki ndimu, nangwa abantu bagira ngu ogiire omu ruhuzye rw'okushaba, iwe ekyawe okaaronzire emibazi y'ekinyankore niyo ekutamba endwara egyo. Kwonka Ruhanga wangye tiyaikiriza, naanye naagira okuremeraho, naagira okugumisiriza, Ruhanga yaarugaho yaankomorora. Mbwenu bantu ba Ruhanga mwe, nimbashaba ngu mwesigye Ruhanga. Kandi mbatsigira mesegi ey'okugira ngu omuntu waaba nooshaba oine okugira okwikiriza omuriiwe, okagira okugumisiriza kandi okaremeraho, obwo nibwo Ruhanga arikukukorera eki omutima gwawe gurikwetenga. N'ebyo Omwoyo wa Ruhanga abampeere omugisha. Nsiima Mukama ombaasiise akanyijuka. Mazire emyaka 11 nyine omwereere omwe. Ruhanga nshabire Ruhanga yangirira embabazi yampeereza omwereere wa kabiri aha myaka 11. Ninsiima Mukama naija n'okumusiima ahakuba nkaraganisa omu maisho gye nti ku arimpa omwana wa kabiri nakiikira omurundi gwa kabiri ndamusiima n'omwagazi gw'entaama naija nagwo naija kusiima Mukama ahabw'ebi ankoreire. Ninsiima Mukama ahabw'omuheereza waitu Pasita Mukuru Andrew webare okunshabira, webare kuba nanye onshabiire okampamya wangira ngu ku ndiheza kugaitwa ndazaara kandi buzimazima Ruhanga akikozire nk'oku wahaire obunabi orikungambira ngu ku ndiheza kugaitwa ndazaara. Nkagaitwa 2021, 2023 nakiikira omwana. Ninsiima Mukama ntaine bukomo na bugarukiro. Webare, webare. Have faith in him, Mwesige, believe in him, mwikirize, he's going to deliver you naija kukomorora. in Jesus name. Omu iziina rya Yesu. He's going to untie you Naija kukomorora. in Jesus name. Omu iziina rya Yesu. Thank you. That is the theme of today. The point of a pivot. The point of a pivot. Ahagati y'obukomooko bw'amaani. Kyete obwetoorooro bw'eky'okugarukwamu. So erizooba tinkumanya embeera yaawe oku eyemereire. So I don't know how the situation Era is. n'okurabamu tindikubimanya. I don't know what you go through. Ebikuremereire tindikubimanya. I don't know what are happening to you. Omu kanisa omu twena nk'oku turikwingana buri omwe aine oburemeezi bwe. Everybody is having his headaches. Omu muringo gwe. In his own way. Omu kubaasa kwe. In his own ability. Kwonka niinyenda kukugambira. But I want to tell you. Ngu Ruhanga ou turikushaba, Ruhanga ou turikuheereza, Ruhanga ou turikuramya. God who pray with, who is serving. Niwe bwetooroorero bwa buri kintu. So is the point pivot. Niwe mpata. Is the nut. Empata yaaba eri omu rwigi. That is on the door. Orwigi nirwiguka rugaruka rukinga. Opens then shuts. Kandi niho orwigi rurikuba rukwatsire. It's where the door is holding. Pivot gyete nka furuweero omu gaari ninteekateeka nikyo ky'okureeberaho kirungi. Orujegyere n'obu ruri ruraingwa nirwetooroora aha nanga. Omuvugi w'egaari naaba naakozesa ebigyere bihindura enanga kwonka furuweero yaaba etariho. So the rider is using the pedals to turn. Egaari terikubaasa kweyongyera. So the bicycle cannot move. So gyete furuweero. The turning point or turning pivot. Furuweero tikumanya waaba okyetegyereza ekigambo furuweero. It is full wheel. The full wheel. Tikumanya waaba okyetegyereza. So the point of the pivot. Omwanya ogw'okwetororaho. Buri kintu kyona ku kirikwetooroora kiija kigaruka ahari ekyo. Whenever something rotates, So Ruhanga niwe butandikiro God is the beginning kandi niwe bugarukiro. and the end. So no matter situation you're passing through, Enshonga embeera ey'okurabamu, no matter how big it is, obuhango bwayo, eri izooba naija n'eky'okugarukamu. Today I have come with an answer. The point of the pivot Omwanya ogw'okwetororera na message mpango munonga is a very big message kandi message erikwetegyerezibwa abantu bakuzire omu mwoyo. and is understood by people who are old in spirit. Orikuza kushoboorokyerwa If you are to understand it, nibwo omwetororero it's the turning point oburikukora aha kintu ekimazire emyaka that harm was something that has lasted long. Kandi kikagaruka kikarugaho omu bwire bukye. Has been moved away in short time. Nigo maani. It is power. N'obushoboorozi. And authority. N'okubaasa. And ability. Okurikukwata ekintu. That touch something. Ekitarikubaasika. That is impossible. Kikabaasika. And make it possible. That is point of a pivot. Okubugabuganira. So okurugiirira oku ndikureeba. According to my observation. Okurugiirira oku Ruhanga yagamba nanye omu kasheeshe k'erizooba. How God spoke to me this morning. Erizooba. This day. You are the point. You are at the point. Wahika aha mwanya gw'okubugabuganira. Of your miracle. Omwanya gw'okubugabuganira gw'eky'okutangaaza kyawe. N'ekirikutereeza enshonga ei etarikutereezibwa muntu. It is something that handles situation which no man can handle. N'ekirikwihaho ebintu ebiherizeho emyaka n'emyaka kandi ebyateirweho obuteenyi okuhindurwa. It is something that moves things for a long time that cannot be moved away. Erizooba nyemereire omu mashita. Today I'm standing anointed. N'omu maani g'Ekigambo. The power of the word. Nk'entumwa ei Ruhanga yaatuma. As the messenger sent by God. Kandi tiyantuma aha ndiijo. He has not sent me to another person. Eri izooba yaayeyizira. God has come by himself. Yaija kusherura iwe ori aha. He has come to seek who is here. Omu iziina rya Yesu Kristo. In the name of Jesus. Tindikumanya yaaba oriyo ogambeho oti amiina. Obaasa kugigambaho ogwakabiri. Gigambireho ogwakashatu. Kigambireho ogwakana. Kigambireho ogwakataano. Waakigamba ogwamukaaga. Ahinduka omuzigu wa Daudi. Saul became an enemy to David. Orugamba rwateera, Daudi yaguma naarwana naatabaruka. There was an outbreak of battles. David was Ahabw'okuba Daudi Ruhanga akaba amuhindwire eky'okugarukamu aha ihe rya Israeli. Because God has made him an answer to the arm of Israel. Kwonka Saulo yaimuka ahabw'eihari n'eitima. But because of envy and jealousy, Saul rose up. Yaarwanisa Daudi nk'oku kirikubaasika. Fought against David the way he could. Oba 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 oyeshutamire, Ruhanga akumpeere omugisha. Saulo yaahinduka enshonga aha rubaju rwa Daudi. Kwonka Ruhanga akaba amuhindwire eky'embeera erikwetorooreraho kandi ekagaruka ekateera. Iwe murokore ori aha oikiriize Yesu Kristo, oriho embabazi za Kristo, oriho omugisha gwa Kristo, oriho eriisho rya Ruhanga, Ruhanga akakweta naakweyeterera, akakuhanga omu kyeshusha kye, yaakweta omwana we, waayetwa owa Ruhanga, eriizooba Ruhanga akuhindwire eky'embeera erikwetorooreraho, akagaruka akagiteereza kandi akagiteerereza omuriiwe, omu iziina rya Yesu. Hariho abantu abu Ruhanga arikuba yaatushireho amajuta, hariho abantu abu Ruhanga arikuba yaayetsire, hariho abantu abu Ruhanga arikuba yaatooraine, hariho abu Ruhanga arikuba yaahindwire ekisiika, hariho nitushoma Samwiri. Samwiri y'okubanza 18:11. Samwiri kubanza 18:11 Heading egamba okwimutsibwa kwa Daudi n'eihari rya Saulo. Ow'eishe-emwe ka nkugambire eki, ow'eishe-emwe ka nkugambire eki, buri waahika omu biro by'emirabanamu, buri waahika omu biro by'okwangwa, buri waahika omu biro by'abantu okutakufaho, buri waahika omu biro by'abantu kukugambuura, buri waahika omu biro by'abantu kukucwera orubanja, buri waahika omu biro. Omureebe buri omwoyo gwimuka kukurwanisa. Eizooba ry'oraareeba ekigyezo obe noomanya ngu egyo niyo step ahead. Sitaane naimuka kurwana, Ruhanga ayegama ngu Sitaane aimukye akurwanise. Obone kwirira haihi na Ruhanga. Bwanyima Ruhanga akuhindura eky'okugarukamu aha mbeera egyo erikurwana naiwe. Sitaane ekimanye ngu hariho abu Ruhanga yaashukirweho amajuta. Iwe Sitaane naaza kukumanya ryari omutooro w'obutoosha. Omuzigu waawe naaza kukumanya ryari omutooro w'obutoosha. Me, I refuse to be ordinary. I refuse. Kigambire neighbor. Nyowe niinyanga kuba omuntu w'obutoosha. Oba Sitaane erwana, oba omuzigu arwana, oba embeera erwana, oba abantu barwana, oba omwangizi arwana, oba omurogo arwana, oba omucecezi arwana, niinyanga kuba omuntu w'obutoosha. Naiwe erizooba yanga, gira oti niinyanga kuba omuntu wa buriijo. Refuse to be ordinary people. Refuse to be ordinary person. Refuse to be ordinary woman. Refuse to be ordinary man. Saulo yaimuka yaarwanisa Daudi. But Daudi he was a pivot. He was at the point of a pivot. N'obu embeera yaabaire neeshusha erikwenda kumwita, n'obu orufu ruraabe rwabaire ruri omu maisho ge, n'obu omwami gwabaire gumworekyereziibwe, n'obu omuzigu we yaabaire naamutengyera okurugaho ekyo kiro, N'obu omuzigu yaabaire naamutengyera kurugaho egyo dakiika, kurugaho egyo shaaha, kurugaho eky'omutaano ekyabaire kiri omunda ya Daudi. Ekirikuteganisa, ekirikuteeza orwari, ekirikukwerarikiriza, ekirikukuharikisa omutima, n'ahabw'okuba, kingambirire naiwe, n'ahabw'okuba otarikumanya ekiri omunda omuri iwe. Sometimes I don't care. Omuntu yaanagamba, omuntu yaananyanga, omuntu yaanandwanisa, omuntu yaanakora ebi arikwenda, I don't care so long as there is a secret within me. N'okukora niwe arikwija kukora. Saulo yaarwanisa Daudi. Daudi amajuta agashukirweho Mukama. Daudi amajuta atagashukirweho omuntu. Omuntu naimuka areeba eduuka yaawe oku yashayininga kuroga. Bagamba omwana w'obugyenya bwita. Tarikukimanya ngu ekyo kikozirwe Ruhanga. Saulo tarakimanyire. Shomereho Baibuli naguma oreebe. Nahagira hati. Nahagira hati. Saulo yaarerekyera. Saulo. Yaarerekyera. Yaarekyera eicumu. Ahakuba akateekateeka ati. Ahabw'okuba akateekateeka ati. Niinyija kucumita Daudi. Niinyija kucumita Daudi. Eicumu ryogyemu. Eicumu ryogyemu. Rikwate ekisiika. Buri izooba rya Mukama omuntu naakuwishingira evil. Naateekateeka ngu eki arikuwishinga nikwo kirikuza kuba. Ow'eishe-emwe omuriiwe harimu owaakwezire, harimu owaakuhaire esente, harimu owaakuhaire abaana, harimu owaakwombekiire, hariho owaakuhaire obwengye, hariho owaakuhaire embaraga, hariho owaakutumire omuri ekyo eki orikukora. Ti kyawe, hariho Mukama waakyo ori enyima yaakyo okukihikiiriza. Arekyera eicumu rigwa omu mushwere ritabamu icumu ry'ebigambo. Halo? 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 Abantu kabarekyera amacumu, omuntu noba oine bizinesi kwatana, omuntu akarekyerayo eicumu, bizinesi ekafa ekahwaho. Yaateekateeka ngu naaza kurirekyera amucumite, ricumite Daudi, ryogyemu, rikwate n'omu kisiika. Amakuru gaakyo rimubambire aha makune. Saulo naateekateeka ngu nooza kuguma aho ori. Eri izooba eri, eri izooba eri harimu amaani, harimu amajuta, harimu embabazi, harimu okuza kuteeshera eicumu. Nyine ou naizirira eri izooba. Haine ou Ruhanga yantumaho eri izooba. Noobaasa kuba ori iwe. Noobaasa kuba ori iwe. Noobaasa kuba ori iwe. Noobaasa kuba ori iwe. Haine ou Ruhanga yantumaho kukuheereza omugisha. Haine ou Ruhanga yantumaho kukuheereza oruzaaro. Haine ou Ruhanga yantumaho kukuheereza amagara. Haine ou Ruhanga yantumaho kushashurira eibanja. Haine ou Ruhanga yantumaho kukwombekyera. Hariho ou Ruhanga yantumaho kugarura busya. Noobaasa kuba ori iwe omu iziina rya Yesu. Haleluya! I refuse to be ordinary. Tindikumanya ahu oriyo noyetegyereza. Tindikumanya ahu oriyo noyetegyereza. Orore. Saulo yaarekyera. Saulo yaarekyera. Ahakuba akateekateeka ati. Okurirekyera kwo nibaasa kurirekyera. Niinyija kucumuta. Nangwa abasire barirekyeire. Kwonka nibarirekyera bakuteekateeka bati, Oteho eiziina rya baabo. Taho eiziina rya baabo nyabo. Ataho. Ahakuba akateekateeka ati. Ahabw'okuba akateekateeka ati. Niinyija kucumuta furanga. Niinyija kucumuta o. Eicumu ryogyemu rikwate Eicumu ryogyemu rikwate ekisiika. Kabiri. Daudi yaamweshumba kabiri. Daudi yaayeshumba kabiri. Yetegyereze murokore. Ee, orekireho kakye. Orekire kuteera rwari n'enduuru. Hati obaire nooteekateeka. Nangwa Saulo akaba naateekateeka ngu omurundi gwe gw'okubanza ku araabe naagyendesa kugwa, yaaryeshumba ogw'okubanza, yaaryeshumba ogwa kabiri. Noija kuryeshumba kabiri omu iziina rya Yesu. Eri izooba ninkomorora amajuta g'okweshumba ebirikukundana, amajuta g'okweshumba abakutsirikiire, amajuta g'okweshumba ebigambo ebi bakugambireho, amajuta g'okweshumba eiraka eri bakurogire, amajuta g'okweshumba enaama z'ababi, omu iziina rya Yesu Kristo. Haleluya! Abaana baawe boona bari aha, na Yobu akabura buzima. Aba boona ka twabetooroora. Izooba ka ririyo niza kurenga ka naahika aha omu musheeshe omu tuturu. Omusheeshe nigujuguta. Ekitambo ka twakigaruka hangahari ka twemerera ahaiguru y'ekitambo ka twaheza kare kutambira ekitambo Mukama. Yese kwonka nikireebeka haine ekiri omu mutwe gwawe omu. Iwe Yese gaya. Yese yaija. Aba nibo baana baawe boona. Yaamugarukamu. Yese, aba nibo baana baawe boona. Yaamugarukamu ati, Hasigarayo omuto, kwonka ariisize entaama. Because God insisted and the prophet insisted. Get me there. Niiwe. Ahabw'okuba Ruhanga akaremeraho. Naitwe abaheereza ba Mukama twaremeraho aha kushabira. Ebyateerwe nibiza kwijuka. Ahabw'okuba Ruhanga akaremeraho. Naitwe abaheereza twaremeraho aha kushabira. Ebyateerwe nibiza kwijuka. Ekirikureetera Daudi okwijuka tikindi, ahabw'okuba Ruhanga we akaremeraho. Na nabi owaatumirwe yaaremeraho. Kyareetera ishe Daudi okumwijuka. Ruhanga aremeireho, oba okiri aho. Naanye Andrew ndemeireho okukushabira. Ebyakwemerwe nibiza kukwijuka omu iziina rya Yesu. Gira oti, Eriizooba Ruhanga nshukaho amajuta g'okwijukwa, nshukaho amajuta g'okwijukwa, nshukaho amajuta g'okwijukwa. Geshere, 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 geshere amajuta g'okwijukwa omu iziina rya Yesu. Geshere amajuta g'okwijukwa omu iziina rya Yesu. Geshere amajuta g'okwijukwa omu iziina rya Yesu. Omugisha gukwijukye, esente zikwijukye, amatungo gakwijukye, omushaija waawe akwijukye, omukazi waawe akwijukye, abaana baawe bakwijukye, abazaire baawe bakwijukye, ekyakwemirwe kikwijukye, omukago ogwakwemirwe gukwijukye, ou warengiize eizooba akwijukye, ou wagurize esente akwijukye. Nanye naaza kuremera ebyakwemirwe nibiza kukwijuka omu iziina rya Yesu. Nyowe tinkuza kuruha kukushabira, ninza kuremererwa kukushabira. Nyowe tinkuza kugivinga up okukushabira, ninza kuremera. N'obu ndahigwe ninza kuremera, n'obu ndahakanisibwe ninza kuremera, n'obu bareeba batakwetegyereza eki ndikukora ninza kuremera. Ebi ndikukora n'obu bareeba batakumanya batakushoborokyerwa ninza kuremeraho. Abamwe omuri abo n'obu bareeba batakubisiima bataku appreciatinga emirimo ei turikukora ninza kuremeraho. Ahabw'okuba Ruhanga wangye aremeireho nanye ninza kuremeraho. Ebyakwemirwe nibiza kwijukwa. Okururuma kwa nabbi n'eiraka rye byatunguura Daudi, byamwimutsya yaaba omushaija. Nabbi yaafungura ecupa y'amajuta yaagashuka ahari Daudi ahabw'okumushoboora kuba omugabe wa Isiraeli. Daudi ku yaaherize kushukwaho amajuta, Mureebe. My God. Mukama yaagira ati. Mukama yaagira ati. Imuka omushukyeho amajuta. Imuka omushukyeho amajuta. Ruhoogo. Ruhoogo. Samwiri yaamwaka. Naabaasa kuba niiwe. Niinye. Naabaasa kuba niiwe. Niinye. Naabaasa kuba niiwe. Niinye. Naabaasa kuba niiwe. Niinye. Naabaasa kuba niiwe. Waaba ori aha yakiira amajuta ago. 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 Receive, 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 receive. Yakiira amajuta ago omu iziina rya Yesu. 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 Oh my God. Oh my God. Oh my God. Mpurikiza oreebe. Oh my God. Mpurikiza oreebe. Mpurikiza oreebe. Daudi ariho ekinuuko. Naanuuka entaama. Naanuuka eisho. Naanuuka emeeri. Naanuuka orwari. Amajuta gariya gaherize kumushukwaho. Ekinuuko ky'entaama kyarugaho. Okwangwa kwarugaho. Obworo bwarugaho. Okugaho. Nooshukwaho amajuta tikyakurugaho. Ekyo nikinuukaho eriizooba. Nikiija kukurugaho. Obaire noonuukwaho emyoyo. Obaire noonuukwaho amabanja. Obaire noonuukwaho endwara. Obaire noonuukwaho okwangwa. Obaire noonuukwaho okukiraana. Obaire noonuukwaho amarogo. Obaire noonuukwaho emizimu. Yakiira amajuta bikuri kimwe. In the name of Jesus. Orwaire, oine endwara, amajuta nigakozya, amajuta nigakozya, amajuta nigakozya, amajuta nigakozya, gakwihaho emyoyo egyo ekirikukunuukaho, ekikyo nikifa, kifa, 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 kifa. Kiri omunda nikyera. Everything is going. Ekyoma Ruhanga nikitaahamu. Whatever is of God is coming to you. Abaasa nimwemerere. Whether you sit and get up, Waaba noobaasa kwemerera yemerera. you can stand up and raise up. Of the Holy Spirit. Mukazi we tokuza kuguma nk'oku You ori. want to remain the same. Hariho ebikuza kukwijaho. Things are coming to you. Hariho ebikuza kukusherura. Things are seeking for you. Amagara nigaza kukusherura. Life is seeking for you. Omugisha niguza kukusherura. Blessings for seeking for you. Aga amajuta agu ndikukushabira. Anointing I'm praying for today. Gaheza kukwijaho. Once it comes upon you, Hariho ebikuza it's a prosper. hariho ebikuza kukugambira ngu byagumayo. Nobody will speak about you. Amajuta nigaza kubisiimuura. Anointing will see them off. Abashaba mwakire amajuta. Intercessors will receive anointing. Abariisa mwakire amajuta. Pastors will receive anointing. Abahingi mwakire amajuta. Farmers will receive anointing. Abashomesa mwakire amajuta. Teachers will receive anointing. Abashobozi mwakire amajuta. Businessmen will receive Glory, glory, glory. Glory, glory, glory. Glory, glory, glory. Glory, glory, glory. Hangarache. Hangarache. Something is in the house. Something special in the house of God. Something in the house of God. Something today in the house of God. Something in the house of God. God is here. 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 Bless of God is here. God is here. Whatever your business, getting out. Whatever is your marriage, getting out of marriage. They put your house, getting out. They put your life, it's going down. You are here. Whatever you want, receive that anointing. Receive anointing. Receive that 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 anointing. Tugenda mayembe. Mayembe shall remain on you. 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 Yeah. Mayembe shall remain on you. Mayembe shall get it out. Mayembe shall remain on you. Mayembe shall remain on you. Sickness in you shall end. In the name of Jesus. Oh, it's in the air. Upon the Holy Ghost. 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 My God, my God. Yes, yes. Say, Father. Say, Father. Receive it. Yes. Time of deliverance. Eshaya okukongoroka. This is time of deliverance. Egi n'eshaya okukongoreke. This is time of God's Egi touches. n'eshaya Mukama akukwateho. This is time for God's healing. Egi n'eshaya Mukama akukize. God of wisdom, Ruhanga obukuheereza God of healing, Ruhanga okukiza deliverance, okukomorera blessings, okwomukisa careers, okwomukisa resource. In Jesus' name, izina lya Yesu raise up your hands. emikono yawe gimisa mwana Hariho omukazi oriyo God is listening you. hariho omukazi oriyo There is a lady here, God is listening you. hariho omukazi oriyo There is a lady here, God is listening hariho you. omukazi oriyo There is a lady God is listening you. omushaho bakamutsiba They tie your press. omushaija bakamutsiba They tie your marriage. nibakurega omushaija gwangye They wish you to be a husband. omushaija To visit you now. Kutaayaayira hati. The visitation of the Holy Spirit. Okutaayaaya okw'Omwoyo Orikwera. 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 Oh my God. Ai Mukama. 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 Akakugambira ki? Angira ngu nagyenda kwonka tinkumanya. Ngu yagyenda kwonka takumanya. Namurugaho. Kare gyenda ogire obusingye n'amagara omu eiziina rya Yesu. Chunga siku. Come on. Come back to normal in Jesus' name. Hello? Talk to me. Mama. You know what I mean? You know what I mean? Amen. Noha, noha omukuru w'omukufa ow'ekibanja. Ha? Yakoza. Ekibanja kirimu enju. Ha? Enju egi teragwire. N'enju nkuru. Ekibanja n'ekye ninga n'eky'abantu bawe? Ekibanja n'eky'abaana bangye. Hati omukaikuru naagira ngu akitware? Ndeeba. Ndeeba. Ndanza. Iwe mukaikuru we. Manya ekibanja, ekibanja, ekibanja ky'abaana bange. Wenanda! Wenanda wasinga. I say under my feet. Otaragaruka. Ubwo mu magara agena abantu b'umuziraneza. Yarangiza. You spirit of madness. I call upon consuming fire, consume each and every demon in the name of Jesus. I destroy and disorganize and perish. Ora kare kora. Omwoyo wa Mukama abashishekye. Kibacungure okuruga omu bukwatwa, kibacungure okuruga omu bubohe, kibacungure okuruga omu kihome ky'emizimu, amariro g'okuteganisibwa. Naabashisheka eshagama ya Yesu in Jesus name. Be set free, be set free, be set free, be set free in Jesus name. Father in heaven I bless you. Honor to your holy name. In Jesus name. Ruhanga Tataitwe, Ruhanga Omwana, Ruhanga Omwoyo Orikwera. Taata ninshaba omugisha gwa Abrahamu, Isaaka na Israeli. Ruhanga ori omwesigwa omwoyo wa Mukama ninshabira eihanga ryaitu omugisha. Ninshaba abeebembezi omwoyo wa Mukama omu gavumenti n'omu nyikiriza zoona z'amakanisa omu iziina rya Mukama waitu Yesu. Ruhanga w'embabazi nyingi, Ruhanga w'obushoboorozi bwona buri omuri imwe omugisha mukyeshagama ya Yesu. Nimbashuka eshagama ya Yesu omu iziina rya Yesu. Nimbashaba obuganzi, nimbashaba obuganzi, nimbashaba obuganzi, nimbashaba okuhangaara. Mukahangaare, mukatunge, mukagumeho, mukashemererwe omu iziina rya Yesu Kristo. Omukono gwa Ruhanga ogw'amaani gubacungure, gubajune, gubeemerere, gubaheereze eby'okurya n'eby'okunywa n'eby'okujwara n'eby'okutunga. Eiziina rye rihimbisibwe omu nsi n'omu iguru omu iziina rya Tataitwe, Omwana n'Omwoyo Orikwera. N'abashema boona hati n'ebiro byona. Amen. And God bless you. May God bless you. Aba kamera, Mukama Ruhanga abampangarize, abampere omugisha, abankuumire, mutarikyena, mutaribura esente, mutaribura amagara, mukahangare, muzaare abaana mukanye, mwombekye amaju mugaraaremu, ebi mutungire mubishemererwemu, in Jesus name. I love you. Stay blessed. Pivot point, in fact it is a point of pivot, it is a turning point, n'okuhindura ekintu ekya kitarikubaasa kuhinduka kikahinduka omu buryo obu kishemereire kuba nikihindukiramu. That is it. Yes. Garuka otugambire aha special Sunday egi erikubanza buri kwezi nahari ogira amaani eki omuntu arikuba na expectinga kwija kushaba aha nari message. Special Sunday n'eizooba eri Ruhanga yatooraine akangambira kushaba n'abantu ngu buri muntu oriba oriija kushaba aha Special Sunday eshaara egyo eryaba ri special, okukora kwa Ruhanga nikuba kuri special, niyo Sunday y'okubanza omu kwezi. Twaba nitureeba nibibaho omu church nibimanyisa ki aha bantu abarayo nibareeba Sky TV nari abaija kushabira aha? Abantu abarabe nibareeba Sky TV tihariho kyangu eki ndikubaasa kubagambira kwonka eki ndikumanya ngu n'omuntu n'obu yaakuba naandeeba aha Sky TV amaani ga Ruhanga nigateekwa kumutayaayira because distance is not a barrier. Omukono gwa Ruhanga guri buri hamwe hoona ahu ori nigubaasa kukukwataho kandi Ruhanga naabaasa kukukomorora. Ngu owahangire eiguru n'ensi Taata nintwara omugisha ogu ogw'okusiima n'okukwebaza, kandi buri muntu weena orikundeeba aha Sky TV, ninshaba omugisha ogwa Abrahamu, Isaaka na Israeli, Ruhanga abaimuze, Ruhanga abakorere, abarwaire abakize, abaremereirwe n'abarihire abaruhuure, abakorere eby'embabazi, abaheereze omugisha ogw'amatungo, ogw'okweza, ogw'okukanyisa, ogw'okukurakurana, ogw'okuzaara. Ruhanga abaheereze omugisha muhango ogu Ruhanga yaahaire ogurimu ekirabo eki omuntu atakaabaasa kugura n'esente, Nikyo kiconco ky'amagara. Abampeera amagara, abampeera obusingye, abampeera okushemererwa, abampeera okuhangaara. I love you, stay blessed. Sky TV, eiraka ry'abantu.